Na kwa hiyo hanga masenze 2 minutes ayora jwala
Mpa dikgetse tsa re mo tlung. Nico ra lefala ke tswetse anong mo ponong. Elisha Nthabele a re a butse o emella. Ra bua ra lefala Pallo Kube Mphaleri Diket Kimet tsa re mo tlung le Bukeng. Tsa re lefala Baruti tsa re mo tlung. Baruti Hare Ayúdame, are pele.
Modimo morale moya o bitsa ko. Morana le modimo a rona re fa mesia ya ka le marung a tshabegang. Le thabile letsatsi modimo a rona re tsa motho wa gago modimo wa Israele. Re mo isa mo motseng wa gago wa bofelo mesia. Re lopa lenyoro ile ba profeta modimo a rona le re etelle pele. Le nne le rona le tsena ka ra dikolo tse di tla le di emella rra. Thuso le matla di tsogana mo lopulo wa ditšhaba. Di bitse ke la ntatele la morale la moya o boitshepo. Amen. Ya le tirong tate ke ya gago MC. Amen. Aye. Ra tswalela ka tiro ya lona ya moso wa gompieko. Mme ne ke re ke na le rre Thato Lefala o tla nthusang ka kwano. Yaanong sale ke emela tsego a goe kana Mike ga teng mo tseleng se ka la re yaanong o kae. Kgang gape ke gore ke gakolola gore go na le bolwetse bo le boitseng ba COVID ga o se bohele go botoka a re nneng sentle se ka ra itebala mo go bone. Sa botlhokwa ke gore di bui tsotlhe di le ka gore di tsosa lentswe ka gore ga re na Mike. Ke a itse gore re hutsagetse mme re utlwale ko morago kwa. Ka simolola ka motsadi a ka tla ka kwano. Shanto Lefala. Shato. Sorry go senga leina leo. La intshwarela. Shato Lefala. Mosadi wa motho go tlhompile ka nako yone. Ne ke tse sebaka se le nna mo tsamaisa tiro ke go leboga. E ka re o tlile go itlelwa ka di-speaker-a re. Ne ke tse sebaka se rra wa mo tsamaisa tiro ke go leboga. Thank you. Nna ke tshwe speaker-a sa ka. Thank you. Mme ke tlhalosela gona gore o emeng fao ke bidiwa Emmanuel 2020 Shato Lefala. Emmanuel 2020 Shato Lefala ke eno o emeng fa pele ga gore ya mmaosadi gompieno mo mesong wa letsatsi. Mme hela ene o sa tswa go ipolela ka boikokobetso ithego ya modimo yo tlotlegang yotlhe ke a le dumedisa mo tlase ga ina le legolo la Positive Secretary ke re dumelang bana ba morena. Mme hela jalo ga re sonne le ntetlelela ke a tswelela betso ka tiro e ke filweng mo mosong wa letsatsi. Ke eme fa tota ke ref mo lapeng. Ke eme ha ke le re mo lapeng ka
ka mabaka a gore be ke le rre ke ka ntate o na bidiwa Tikwane Ralefala. Tikwane Ralefala ke ngwana wa Serunthwane le Mmoni ba ba tlhodileng batsadi ba rona go tswa ka ntate go ema hela ka ene ra go mo ka Ralefala yo a le montu wa lelapane ke ra go lelapane ka mabaka a ke ra go lelapane ka mabaka a ntate ke ene mogolewe ra go mokai Ralefala yaanong gone ga mo botsading ga nke ke diega ga ke ntse ke le gone ya ke le rre one mo lapeng ke emetse botsadi jotlhe ba Ralefala botsadi hala bo maleba bo e leng gore maosadi ke ngwetsi mo go bone ke le matsale yana yaanong ke bua se ke fologela mo jarateng ya Nkote Ralefala le Moselele Ralefala ke dule ka ko lapeng kwa ese ke tsena mo tirong yaanong ya gore ke tsena mo arangwane jaanong ke tlabe ke bua ke le ka teng ga jarata ya mo jarateng ya Nkote fona ga maosadi le ngwetsi teng ke emetse botsadi bo bo ntumileng ba teng mme beso maosadi o nyetswe ke mokae mo lapeng la arangwane ke ntse ke le teng mo nyalong ye tota le ga mmona arangwane ne re le mmogo no ne re le mmogo ga mmona ne ntse re le mmogo le ga monyala ne ntse re le mmogo le monwana wa ka o teng mo dipampiring tsa bona halleluja mme e sale maosadi a tsena mo lapeng la arangwane ba gaetso ga o bua ka ngwetsi kampo o bua ka mokgwanyana wa bora ditiro tse motho a di dirang o jarateng e leng gore o gorogetse mo go yona mme o ke leng gapela gago o rumilwe ke le teng mo gongwe ke panne le ene a monna ga gago o teng gayo ba gaetso mme o berekile ene a tlharatlhatse mo thumong ya go ya bongwetsi o gorositse dingwetsi tse la ele kwa etso o ba usi kwa usi ke na le bakgwanyana ke na le dingwetsi ke ntse ke bereka ka ena o na se mo jarateng ya hela gore ha matsala go ha go rofetseng teng le dijarata tsa bo mogolo a rago tsa bo mogolo a manantse a dira tiro e ya thomo ya bongwetsi beso ga se re ke bua gore ke hala ka gore ke mo kutlo botlhokong tiro e ke tiro e ke itseng gore mme o e berekile matsala a gwe o mo tlogela a mo rumile ditiro tse dintsi thata a ntse a na le bo mogolowe go na le bo mogolo ba dinyetsi mme hela le ga ke bua le wena yana o tlogela pitseng o e kgakgata o e kgoteleditse mollo o e tlogela e kgakgata yaanong mme modimo teng o tla sala bo morwarragwe ba ba leng teng ba e rulaganya e tla wela na tshwanetse gore mo malatsing hela makhutshwanyana sengwe a dire se se tshwana le se di buang ka sone sa dithomo tsa ga motho a nyetswe kampo motho a nyetswe a tshwanetse gore a di dire mme ba gaetso kana ka le bona maosadi Ralefala e santse e le motho o monnye tota o leng gore ne re gore yalo o bereketse ka speed ka tloga re le ene na a itse gore e tla reka mo bokusana ba se mme hela na tshwantsa bontsi ba nako e leng gore na tshwantse ra e dire e santse e setse go morago ga re lebeletse dingwaga tsa gago na santsana le tiro ntse a tshwantse gore a e bereke mo jarateng ya matsala a go le mo jarateng ya gagwe mme hela ka thato a modimo petso ke tsatsi le re leng fano ke ka modimo a laotseng ka teng ne re sena kontraka le modimo gore o re file malatsi a kae jaaka mongwe le mongwe a sena kontraka le modimo gone ya gore tota re setse ka bokae gone ga ne re ka itse re setse ka bokae ne re ka tshaba botlhe ra patala gone
yaanong betso ga ke na ke nna molele mo go kalo-kalo ke ne ke re ka ngwetsi ya Rangwane a mo aga go robala ka kagiso Rangwane ga o a latlhega botshelo bo santse bo le teng modimo te o tla go gaga amen a re ntse se fela a re peleng o Amen. Ke tla emeletsa malome Isaac one Kgetsi ke batla go nna yana sorry pele ke batla ro pele batsadi ba mme ha ba re ke le sone la tumelo ya modimo a re ke go gopela mo tlwaetse malome nako ke a gago Thank you, Mr. Maisakiro. Ya ke a le dumedisa phuthego mo lebitsong la modimo wa rona Jesu Keresete. Ke ne ke tshogile ga re na lefa la emega ke setlogolokano ke ne ke tsogile ke re o tla re kgaitsadi ake o nagana go rongwa ebile nna a sa itse mafoko ga a romile mme ke ne ke mo utlweletse thata ga mo tsatsanka a bolela bonatla ba gago ke ne ke re ke re o emeng gao ke o one wa maowane Isaac one Kgetsi kwa moganetsi mme batsadi ngwana o ke setlogolo ga ke a rwala ditlhako tsa ope ke rwale ditlhako tsa me mo setlogolong yaanong setlogolo se ke setlogolo kwa moganetsi ko mmagwe a tsalwang teng mmagwe mmaosadi ke Mmashadi Mpolokeng Kgetsi monna wa gagwe o bidiwa Ramotlopi Sebako le nkutlwe sentle le tla makala gongwe ga ba farologana ka difane seo ke botshelo mme Mmashadi Sebako o tswa kwa moganetsi batsadi o tswa kwa moganetsi a tsalwa ke Sekhwitlile
le Motswedi Kgetsi kwa Moganetsi. Motswedi yo Kgetsi yo a tsaba ke Malebo le Ntlhe ko Manamakgoteng. Ntlheo le Malebo tota. Malebo a tswala ke Motsomi. A tsaba ke Motsomi. Motsomi yo kwa ko Manamakgoteng. Ra utlwana. Batho ba ke ba ko Manamakgoteng ba ke ba buang. Yaanong Mmaosadi ke setlogolo. Ke setlogolo kwa Moganetsi. Mme ga e le setlogolo yana batsadi yana re mo abetse gona kwa gonne rrago a bua teng. Mme ga re mo aba yana re mo abile le rona e ntse e le senatla. Senatla o tsholetse mo nna ngwanao. O tsholetse mo nna re ntse re tsena kereke. O goletse mo kerekeng. Bana ba na le thapelo ya bona e nna ba e rapela ga a na le kgaitsadie wa bidiwang Shimane. Ga ba sena nne ba opela a na le kgaitsadie. Le o mongwe o teng o bidiwa Tabea kwa kgaitsadi a kelele. Le o mongwe na le teng a bidiwa Mogau. Ga nne ba rapela ga ba sena nne ba opela pina ya bona. Ga ba rapela kgaitsadie o ne a na le thapelo ya gagwe o ne a re laga tete laga tete be ba opela ba shatere ba goletse yana mo kerekeng ya ra bona ra Motlhoki le moruti wa me le bona Mmaeso Mmashadi e le mma moruti wa me tota. O godile hele yana a golela mo kerekeng. Ke sona se le boneng a na a nyalwa ka bonyenyane yaka mmaagwe le ena a nyetswe ka bonyenyane ka gonne ba golela mo kerekeng. Mosetsana wa Mmaosadi o nyetswe ke monna o ke mo ratang thata. Monna wa gagwe Rra Lefalao o ne a re ga a kopana le nna a ba nthara re kgetse ke eng ga o tshega o se ko o tshegela ko godimo gore batho ba go utlwe. Ke mo re ke re nnyaa ga nka ka segela ko godimo ga ke montle thata. Ba tshedile hele yana batsadi yana ke se kuke sepe sa gore Mmaosadi le monna wa gagwe ba kile ba gapana. Ga ke se kuke sepe ga ise ke bidiwe go pela ke se ke bidiwe gote kana go na le bothata ka kwano. Ka nne le motho wa dinyae o ne le motho wa tshegetseng ruri ya ka nna hela yao e le motho tshegetseng le ene monna wa gagwe ga nna ba hitlhela ne le motho le kgaitsadi. Mme batsadi ke sona se le bonang lapa le tletse ke sona se le bonang dikereke di tsile ka go farologana ka lerato la Mmaosadi le monna wa gagwe. Ga nne se gore monna wa gagwe ga rate batho ba ratagale ke setlogolo se sa nese nke be le sa nna yana. Mme le ntse yana ka bana ba babedi gore ke batho ba nne ba tlotla ba dirisa Baebele lekwalo le le reng tlotla mmago le rrago gore matsatsi a gago a tla ntsifala. Ke dirile phoso ga ke tsena ga ka seka ka opela ke itirisitse phoso mo tsamaisa teng. Mme ga ke boela ko morago ke tlo
ke tlo ikopella gore ke tsamaise motlogolo wa me sentle gore ya ka salala le go mo tse bosigo bo botlhele le ena a o goroga e tle re ga a tshela jorotane a itlhele go siame sentle ka kwa yang teng a se ka be a tshotse mofago o tsenneng a ke re matsaba ke tla go tankisa ke sino opela letsa letlogono odine ka medupe o Amen. Thank you, Mr. Misa. Thank you, Malume. Le brile thata. Ra tswella motsadi Sebakos family Boki Matlou. Motsadi ba tsamaya ka kwano. Alléluia. Botsadi jotlhe jo bo leng fa baruti di-bishop-o yalo phetogo yotlhe le morafe otlhe go leng fa ntse ke le dumedise mo dineng le maata la morena Jesu Kriste modimo ya rona a mo rena le segofatshe. Re shato na bua ha sentle go sena maike hano go na di maike. Haleluya. Kana re tsetsa di maike tse tsone a mo go re ha se se bua mo khosi ba re pata ka ha tenya wa dumetse speaker a mo go re a bua go te o se ka se shumetsa mo lo mo ano dilo tse di sokodisa makgwa re tsentse bothata a marena a segofatse. Nna yo ke buang ha ke nna Boki Matlou ke motsadi go tswa kwa ora Sebako ngwana yo ke me gape ga go ka ntse ka mme o ke me mo pele ga go ke ngwana wa Rangwane na hantibile a re ntate mogolo ra go mogolo o ke buang ka ena o le ntate wa ka o na bidwa Sepho Sebako e le mogolo wa bona bo re ngwana ra motlopile re ngwana Setou
mme e le bana ba Mozume ntatemogolo Mozume le morwadi ke utlwile malome ke tano a ntlhatlhanyetsa a bua leina la Mozume gape ka ke itse gore ene o letsa kae ka kwa go rakgetse jaanong le nna la ka di buitse le go bua ga ke lo ba motelele mme fela ka re mmaosadi o ile a re latlha ka pele re ne santsene re solofetse go le gontsi mo go ene tota ka ga ebile e le gore kwabo ke ene mosetsana a nnosi gantsi ga motho a tshwana le mmaosadi ane a na le batsadi le ga ka bebile go ngwana a na le mongwe a kere gongwe se mosetsana a nnosi ko lapeng lago ga botsadi bo gola bo tsofala ra tle re nne le gona gore gongwe jaaka nangetse kwa ora lefalane gongwe re tle mo ora re tle re nne re mo adimane re re kana batsadi ba godile ka kwa mme ka kwa wena mme ko lapeng re tloeletsa gore no o tsoketsa mosadi mogolo kanto bona gore mosadi mo o tsogile yang yaanong ke yo yaanong o tsamaya mangwane pele nne re lebile gore tare ka moso re tle mo ntaterarana re fala ra itse gore mosadi o kwa gago mme le rona ko kwa ra sebako ra mo tlhoka yaanong e le ruri re latlhegetswe solofelo ya rona e fetogile legela mme legala nte re se ka ralla ka gore o biditswe gae ka rona re le ba thogela nne sa itse matsatsi a gagwe a botshelo ka yane mongwe le mongwe o na le matsatsi a gagwe a ka sekang a feta ranmelolwane re e beetswe ba gaetso ka gongwe nna taba sentse jaaka ke ne ke bua gore mme re motlhoka re ebile gore mmangwane ko lapeng kwa o nna nnosi mme re lebile gore e tla re gala ga ntse mmangwane a gola re tle fo bora ba re jara gaetso nna ntse le re adima a nna re adima maosadi mme yaanong se ne re se lebile ga ya nna sona mme ena jaaka re buile dingwe ke itse maosadi jaaka e le ngwana wa rangwane go tloga bonnyana ba gagwe o go letse fa go rona mme e le ngwana o na a re tlhompha thata a itse gore ke rraago mogolo nna ke mmitsa rangwane yaanong ka mabaka a ntseng yane re iphitlhela re le boludu ka mabaka a mantsi a leng gore ga re ka nankola ga ka ra fetse mme yaanong ke re lona bana ba rangwane ra motlopi la bona gore motho o ne ntse re mo ikantse re re o ka tantsa a kopa ba ra re nyante ke boega ga gonne yaanong o tsamaile yaanong ke re mo go lona se ka toge mmangwane a mmangwane a sa nna le sello ka gore ge le ka seka la nna la tlhola mmangwane gabetsa-gabetsa ga nka go motsega ka pele o tlo nna mo bohutsaneng go itlhelelengana ka naano banna ga ke na ngwana basetsana bana ba simane ke la gore le bana ba basimane le se ka ba la dira gore mmangwane a le tlhoboge a re ga ke be nne maosadi a le teng ke la gore a phatlhabe e nne thibiwe ya maosadi phutego a mo rena tshegofatshe shimane o wena o motona ebile gongwe re ka lebelela thata wena gore ko o nnang teng ko kanyekwa ke raya ko lobatse o kete maoto a go a tsamaya thata ka goana o nne gaufi le ke raya bona shimane le mogomadi ya gago ke lona ba batona ba e le gore anong re tla re lebile mo lona gore a dumela mmangwane ka kwano le se ka nna kgakala le ene le madumele gore le ena tata se ka ikutlwela bohutsana ba ga maosadi ra itse gore maosadi nne re mo abile mme ngwana le ga abilwe o thusa batsadi le a ka tswanyetse kgakala mme yaanong ga ayo lebile mo lona wana shimane o tla bontsha bo monna gore a mme ga ke re ntse le mo ka togile mme ga ke raya gore a mmangwane a tumelo thata-thata go feta jaaka ntse le matumetse
ke tsa gore malome o teng le ene malome wane o tla ba se a le gakolla gore banna se dire gore ga dirake a nne le bohutsana bagaetso le nna fela jaaka dibui tse di fitileng ga ke na magoko a kalekalo mme ke itumela gore motsamaisedi wa rona ga re botele thata gongwe ba bangwe ke tsa gore ga nka re botele ke bona e le ngwana ga e leng gore nyamme a ngwe go ntse gore wa bua nako ngwe o le mo o tla bona emisentse ya go atumansa a batla go a re nya emisa jaanong ka mantswe a ka ne magaetso ka re a mowa wa mosadi ngwana a re ngwana o re bola ka kagiso amen. Thank you motsadi a re ntse se fela se se mashitla se mashitla Hallelujah. Ka le boga putego. Malome a re na opela. Malome agwe. A re na opela. Ya no a re direngela ya re mo opeleng. Ke tla bitsa go tsena moagisane. Di dimelang ra rube. Ya no moagisane o dirile mokwalo gore ga a kgone ya re ke nna didimela rahube 2 minutes ke a lo balela ke bala sa se kwadileng ga itshentse sepe ke a dumedisa ka leina la Jesu Kriste mme mmaosadi boitumelo ra lefala ga ke moagisanyi wa gagwe ke mogolowe ke tsene kwa ka 2014 ke mo fitlhela fa a mpontsha dikgona tsotlhe tsa ka kwano ra tshwaragana go fitlhelela gompieno ba ngwanake ba ne ba itse fa ba na le mana a bone fa le kwa Box Spitz ke ne ke mo salela lelapa la gagwe ke mo jwalela ditlhare ke nosetsa a itse fa ke tshiwa dipone tsa ntlo ya gagwe tsatsi le letsatsi ke ne ke ya kae le kae mme yo a sala e le mmabana ba lapalane ga nna fela jalo maosadi o itse tshwaragano bagaetso nna ke latlhegetswe nna ke o ne a re o simolola go ithulaganya mme bolwetse jwa mo kgaupetsa o tsamaile ke sa solofela nnaka ke santse ke solofetse tshwaragano ya me le wena go tswelela re tla sala re tlhokometse ngwana robala ka kagiso
modimo a go segofatse go tswa kwa go didimalang rahube amen o ke moagisane ga se nna ke pa se fela Amen. Hallelujah. Amen. Okay, MCO. Ni go itshwara e ka re go tla ke tla palelwa ke tira ga dira ga bana pele ga me. O tla go tlhogo thata. Ke tla bitsa moemedi wa batsala le ene. Para dire se batho.
batsadi ke a dumedisa nna ke bua go te Ratile Sebako maosadi a kgwalebele le tsoa ke nna batsadi pene mo go nna ga a sale ke tsholwa ga ke se ke yukwe ga ke itse gore a e tla tswa mo nna motlhofu peine mo go nna ke gola ke nna kana ke se ke ukwe peine ke na e ke le mo yone gompieko ya mme batsadi ntle ke riana ke tla leboga Sware sa ka e bo Mpanyasa ra lefala go bo a bone go le botlhokwa gore a tsaya kgaitsedi yake a monyale a re tlisetse dikgomo le nna gompieko yana ke tshwana le batho ke itse gore ke a morakeng ka weekend ka lebaka la Panyasa jaanong batsadi molaetsa wa ka ko go Panyasa kare Panyasa o sware go sa kgathalesege gore kgaitsedi ya rona o ile ebile o seka wa re se nne se go beile mo latelang Mashadi ga seo o tlo nna o nna sware go ya go ileng ebile ke a itse gore dingwaga tsa gago ga se gore motona mo e leng gore ke a itse gore o tla tshwanela ke gore gongwe o batle molekane mo tsamaong ya nako mme o itse gore le ga o ka bona molekane wa re bitsa wa monyala o tlo nna o ntse o nna sware sa ka ke tsena mo motsading wa ka e bo Mashadi nna go ipua nna ga ke bue lope ke teng ke nna maosadi wa itse gore maosadi o kile a tsamaya lebaka ke tsora ke le ngwaga tse 2 kana tse 3 a nna go tsabong le malome Isaac one kgetsi ke nna ne ke setse ke le maosadi mo lapeng ke godise bonnake mme ke ne ke mo apela ke mo tlhatswetsa ke mo aenela o na se itse go apaya jaanong ke mo rake ke teng ke tshepa bonnake ke tshepa bo abuti mme ebile bo se moemo o na dingwetsi o ska wa lla thata ke a ba tshepa ba tla go tlhokomela o ska wa lla thata ke re ba tswala le nna bo abuti le bonnake a re ska ra lla thata ke so se le gore a itse gore ya ka re ntsana ke go moditswe ke mme o mongwe Maabane gone ha ke ka la bone kana ke Maabane a re rotlha ka re ntsana re mo stopong re emetse bese ya leso rotlhe a ka re ntsana re emetse bese yaanong re se ka ralla ya ka e kare ke ga se botlhodi ebile ga se boloi rotlhe a ka re ntsana re mo stopong yaanong batsadi ga ke na magoko a mantsi magoko a mabofelo kare bo abuti le bonnaka mosadimogolo ke yo la mmona ra itse gore maosadi ke ene motho ga go tona mo tlhokomela thata go heta rona rotlhe ya ke tlhamalala ke bua boammaruri ke ene motho a mo tlhokomela thata mme re ala ga re ish Panyasa ba re emelela o latela mosadimogolo jaanong bo abuti le bonnaka ya kopa ka tswetswe mosadimogolo ke yo
a re mo tlhokomeleng a re tlhokomele mosadi mogolo ka tswetswe ke a kopa ga ke na magoko a mangwe a mantsi batsadi ausi o tla robala sentle ga ke itse gore ke ka ikgomotsa ke reng ga ke itse gore ka naganne nkile mongwe a swa a ba a boa ke ne nka itse gore ausi ko o ile kae ga ke itse ko ausi a ileng teng mme hela ke yo ga nka ka tlhoke mmona o ile ga ke itse ko a ileng teng tebe ke laketse mme hela o tla robala sentle kwa leng teng batsadi ke a itumela thank you ke a leboga o ratile sebako ke kopa se fela se mashetla a ke re mega dinao ra tele emela tele ya ga tsetsi emela Hallelujah. Kata rope the road. Se go apela tlosa aparo hela ba ha. O botle ro pele. Ke tla bitsa tsala. Re itumetseng Matebele. Tsala ya ga mmasadi a tla ka bana tlo go bua. Dume Matebele ke tswa ko Mobele ke mosana mongwe o tshwaragane le tsabong ke kopane le mme Maosadi Boitumelo ra Lefala ka 2017 ko Box Peace tota ile gore nna ke direla ko Box Peace police ke bereka le ra Lefala le mokae Maosadi ke tsena ko 2017 tota a fella ke tswa ko Mmadikolo ko police college ke fitlela ba le teng go Box Peace mme Maosadi ne le tsala ya me ile motsadi wa me tota ile sengwe le sengwe saka ne le eno ile gore re la ke tsena kwa modimo bo nkopanya le ene gore motho ke ene ile gore re ka tshwarisana botshelo le ene le hala ha re na le dilo yala tsetsa office yala na se ipone tsapa re se tla ipona gore ene ga se ipodisa nne ra gona le sengwe ko police
re ya halala pele ga gore go mo kopa gore kana re tla be re na le eventing ana ha officing hale a ka se go re eme nokeng nna se nka itsapa ebile wa emela a kopakopane le mapodisi a box pizza sa re nna ga ke le podisa nka ka ya ko ebile nna ga isa ra le fala ka go tsenela dilo tsa ofisi re tse re beile mo ene gore ke le podisi ano re na le mokgatlo mongwe a bomme a go nyantshetsa mo osadi ha go nyantshetsa re na le mokgatlo mongwe ka December ana re le bomme ra tshellana re rekana di-present ne re ha tshwere ko pele batho ba motse ba tla ba botsana ga te mme wa le podisi ano ga te hasta ga ya rona re hasta ga motho a le matlhagatlhaga ana tla ba hey mme o tetao le go bua ke re nyalo se ka tshwenyega ga ke mo kgatla ga te ba kgatla ba bua thata ga bana se ba bua sengwe se ba se batlang tota ga ke sore nka reng ga ke na mafoko ga ke na le one maatla mme ke lebogela modimo gore e be ke kgone go ema ke bue ka maosadi mo botshelong jwa rona maosadi ne re ga ke tsamaya ke sa belae le sepe le nna e rile ke tsena go mobile ka ba bolelela gore nna ke bone motsadi wa ka lo tana lo nkutlwele ke re ke a feta ke a motshudi ne re ga ke gagetse straight be ke emela go box pizza ka ba sa bosigo ke feta mobile wala mo tseleng ke ba letsa gore nna ke a ete ka motshudi mo motshudi ebile ne ba sa tsebang pizza ba ne ba itsela gore ke last bona ga mmashadi jare nyana lo ska tshwenga mashadi ntsana le ngwana ko kgalaga di gorogile ano mo lapeng ne re ha re tsena ra go tshameka le bana ba malapa ba ntse ba botsa gore kanti wena mokgalagatsana gati ba mpitsa mokgalagatsana mme ke sa ine ba ntse re mokgalagatsana nya no toto motsaka ka re gana metso o gana go buisa ka re nya ga se ga ke gana go buisa batho nna nka ka gona go buela ka le ruri na le buela ya lo gona go ga nna ke gona go ba ke ba re ko rena na re ka re tsaba matlapa ya no fantse ba re gati mo gona le mongwe ke la batla go khopisa ka rena nthare mme ka rwa ntho a bua ka gongwe ka marago a me ke rena marago ke la ka batla go khopisa ga ke a ba na ntsa thare a ska tshwenya ke ba kgatla gati ba ipuela ke re okay ke ba kgatla ba ipuela ya mo se batho ba modimo ka le bola tota sa mo getse ne le gore be ke tlanyana ke tsena mo lifi ya tsena mo lifi ke feta mobelo ka short ka ba sa bosigo ga Gansburg ke tla motšhuti ke tla mo lapeng la rona mme ga ke na go ipona tsapa ke tla nna tse ke tla ka go tlhola ba lapa laka nna ke setse ke itiretse lapa mo motšhuti le tso tota ngwagile a tota a sa nnyadise tota ne ke batla go amen le dipaseka tsa me ya dikota sa rona ke motšhuri ke mo St. John ba gaetsho le se ka bona ke le magaba ga ko yana dina mo St. John amen ka leina le matela go Jesu Ekoche le ga tsala e sa wetsa ga ya wetsa mme le gale ke mabaka e leng gore a diragala ona teng mme gone na se mpa tlo bua le ene o bua monateng yana ga re a bua ka mmaosadi nya ga se ka gore mme botsadi yaanong ka segela se se tlabeng se le ka se ntsha botsadi se se mašetla ka goreng o latelang ke moemedi wa kereke re tlo kopa re eme rotlhe hela re me re ntse sela se re se tshwaraganang botlhe e be go ema moemedi wa kereke sela sone se o se ntshang sone seo se emeletsa moemedi wa kereke Oh
Mosi wa Mpimo. Mo boemong ba kereke. Ga ke tso Vitoreng ka lebaka la gore le tsepa le robetse. Re matlhogonolo. Itela mo Kriste mo se di ne le motho na le bonolo. Ke motho ene re ka bua le wena. A ba ka molemo ga ka mashi. Ona le motho o bona go mo botshelong ba rona ga re ntse re bereka. Ga le bona ekete ke riana ke palelwa ke go bua ditsala tsa me. Lebaka legolo ke gore mosadi o ga ke sore ke tla bua ke reng ne ke rile mme a tlo go thusa e bomma mara di falana. Yaanong ke seka ka bua sepe batsadi ka lebaka la gore ke motho o e leng gore gante go ntshentse mo moyeng gongwe ke gone ke utlwang mo tsamaisi gongwe ka re ke gone go tlang mo go nna ke gone go tlang le batho le bikyotlhe a ke ntse ke lega go no go sa kgone go yaanong ke gore ke go neela maiki wa go hele ke re ke boela ga morago se ka bua mo re le bobile moemedi wa kereke go ha go thata mme le gale go tla siapa ke tlo kopa re dire yana ne ke rile re me ga moemedi a kereke a emela gongwe ga nkabe ke ile la emelela ba botlhe la mo opella e ka be rile go hegelwa mo kana go tlalalana ga hokotsega yaanong ga re a dira yalo ba botlhe o ka re tla imetsa ba re apereng hela tlhe bathong a re emeleleng re dire ka gore le ene ke mmone mmaosadi o apere o ka re anong ga re batlo mo opelela le gale nte nne re tswelele ke tlo kopa re ka sehela se se tlabeng se latela ga ke tsore se tlo tla se ntse yang sehelase mme tla be le se fela go tlo tla moemedi wa mahetsa kgang khwaya mafetsa kgang ba le sa itseng yaanong ke ba dikopelo kana ke dikopelo nte ke tlhatswa ke re tlile re harologane re le merafi mafetsa kgang ke khwaera a dikopelo yaanong go tswa setlhako yaanong ka sehela se se tlabeng se tswa ke tlo kopa gore re emeletse moemedi wa bone ahe nte ke riana o tla intshwarela mama re kopa mme a think mmanyepetsi a tsamaela ka kwano ene ga se fela se se tswena a ba tsamaela ka kwano ra leboga ka sefela seo moemedi wa mafetsa kgang ga a sa bona le botsadi gore a re tswelele ka gore le tloloko le yone ntse ya bala ga a sa bona le gale ga gona molato re tla be re ka kopa moemedi wa a re tshwaraganeng
ga le teng nya mme ke bona mo ke o etla ke tsora ke nwa mafetsa kgang ke bona leloko ke gongwe ko le mafetsa kgang tswella ka sone o tla ntshebetsa gore a ke ene nya re ke ene botsadi nya motseketse se fela sempa a baakanya mahoko Dumelang Phutha wa Modimo. Ke dirwa go te monna ga a je mfolwe ga ra madi a kobong ga ke na mafoko a mantsi yang ka buang se nka tlang go tse seruri hatsa ke gore ke ne ke na le mme maosadi mo ke go ruri hatsa gore ke na le ene mo mokgatlhong wa mafetsa kgang e le moopedi e le setswerere e le senatla mo go opeleng le go bina mme bile le hana le kgakala kana tla e go gorre go ga ke tlhaloganya sentle gore ke box petse kana je o na le hale ko a batla go itse gore go diragala eng kana seo ke go supa bone botswerere a na le dikgakollo a ntse a le gone ko yaanong re latlhegetswe mme hela se sengwe se ga ke le busetsa ha morago kana rona ba bangwe ne re disa ke tsene sekolo le ene mme hela ke ra gore yene ke motho ke mo itseng ke mo tlhaloganya le botswerere ba gagwe le tsone ditshago tsa gagwe sa me ke go rudi hatsa ga gore ke boammaaruri o na ntse jalo a rata go tshega le metlai yaanong re latlhegetswe mme ke ra gore ga la latlhegelo le le nosi le rona re latlhegetswe mme ke re a moa wa go boitumelo ro ba le ka kagiso ke a leboga motsamaisa tiro re lebogile papa go supore ko kere ke nna opela ko sekgwe nna opela se fela se se tswang seo re tla be re kopa moemedi wa a re tshwaraganeng a ba tsamaela ka kwano ausi a tlo opela pinele ya sampiao ha o leng teng ausi sedinyana opela pine e reng sampia yo re kopane wa botlhe batsadi ka gore ke rene re tsamaya le one ka ene ai ke yone mama yone
nako ile motsadi o kemeng fao ke bidiwa ke abetse mangole mo mothuti re tlhamile mokgatlho wa a re tshwaraganeng ausi na re ubitse re a re tshwaraganeng diipela tsa dikopelo re morare ga o ne o nna sentle a re ubitse a re tshwaraganeng hela a ba re mabaka ke gore a ke re a re tshwaraganeng diipela tsa dikopelo re kopane re dikopelo ke di farologaneng go na le bo LCC mo teng yaanong ne ke re a re ubitse re a re tshwaraganeng diipela tsa dikopelo be re mo heketsa ka gore re le bantsi mo go ene re morare re ubitse a re tshwaraganeng jaanong a ke no bua mafoko ape a kalo ka gore ga ke na tokelo botsadi mme marona o re latlhile re sa sologela ne re sologetse go go ntsi mo go ene ke wala ke re a buti di boy setlhare se ne se ntse re ikokame ka sone seole morare ra re tshwaragane jaaka mokgatlho o rile a re tshwaraganeng ka jalo ke wetse ko go ntshwanetseng ke a leboga gore re be re mo diretse ka sefela le ga le ena a sena tokelo golo ga ke a bona gore go thata mme le nna ke tlo itshwarela wai go tla pala matlho a ka lebagana le lona se ka la leba kwano go tlo pala gore ke lebagane le lona mme hela ke tlo itshwarela ke tlo kopa sefela gore re emeletse kore go ha ke tsore ke reng re tlo kopa sefela ka bakereki ba ene e bong St Matthews kore sefela se ke solelo re tla be le sone sefela hela ha se nne mashetla ka lebaka la gore ke sone sefela se se kodileng gore sefela ka bakereki ka ene yaanong se nne mashetla ke a kopa ka lebaka la gore ke kile ka utlwa mongwe a re ena ga a ka ba se ka opelelwa ka leso lagwe o tlo o raga lekese ga ke itse yaanong ke kopo re lo opele go itsa gore dilo dingwe tse kileng tsa buiwa di iragale opelang sefela se ka bakereki ka ene le rona re se kopanne le bone a re emeng botsadi ditiro re tla boela mo tsona a re emeng botsadi re opele sefela se re kopane
Hallelujah. Amen. Go na molaetsa o rotloetseng wa gama o ne ke bua ka le malome o tswang kgakala go na le nna ya maosadi o nnang kgakala thata go magatsheng a tsididi so ga a kgone go nna teng mme na ba tlile go nna teng yaanong ke ipang mo morago gore botana ba tle wa nne teng a molatsa go ke o kwadile go batla gore o balwe ne ke re nka o bala ka monkabelo e le o sengwe ke monkanake thotho ya re kutla gore ke a tlabalana molatsa ke e tlo mpalela go bala nna ke go tla nthusang Amen. O leng fa ke Kagiso Sebako monna we Kabelo le monna we Mosadi wa Boheja. Amen. Ke tla bala boemong ba ga Abuti Kabelo. O kwadile a re, to my lovely sister Saren, re mitsa re Saren. Tota ke leina la Abuti wa ntlha o bua gote Shima. Sorry. I'm so blessed to call you my sister. I also call you my friend. You loved me unconditionally. You stood by my side through thick and thin. I've enjoyed you being around me. You have shared my joy and sorrow wholeheartedly. Rest well, Aus. Every other day you were calling me to ask when I am coming back. Had I known that you wanted to give me a goodbye hugs, I could have done better. I will forever miss you, Ausi. Those special memories of you will always bring a smile on my face. I cried a lot when I heard of you passing on. I still cry today. I will try to be strong, though it's hard. Ikhutse magorisang, go motsega ra go rorisang, modimo teng, go motsega mashimane, go motsegang boabuti le nnake. Ba masika le ditsala re a leboga. Thank you, nnake. Amen. Ke go pa se fela. Bejwale kadifa
Hallelujah. Baba di ba melaetsa a batla ka kwano bontle ra lefala Thabiso Sebako ke dilo ra lefala bontle ra lefala Thabiso Sebako ke neilwe ra lefala baba di ba melaetsa ke tsa diake ke batla nne ha ka re go mo balla mo Greetings, everyone. Unkuku, Moni, Maosadi, as we used to call you, thank you for being our second mother in the family. Urugudisitse ka lorato and taught us so many things. Your energy was unmatched. Ditlogolo ne di go bitsa striker simply because you did what you knew best diligently. You are loved and you will always be missed. I will always remember the jokes, the laughter that you shared with everyone. Fly high with angels. Love from Malibu. Buitumelo, eternal rest be granted unto her, and may your perpetual high shine upon her. Iman. Maosadi, tsamaya ka kagiso. Se phela ke na le Modisa. 1 Corinthians 15 verse 51. Ke le nene ke le bana. Time may pass and fade away, but memories of you will always stay. Good night, Nak. From Po and Diane Sebako. Sifila number 17, Mosion. A person that departs on this earth never truly lives. Through us they live on, for they still stay alive in our hearts and minds. In God's gently arms, may you rest. Good night, Rakad. From Ditlogolo, Osa Dudu, Feke, Tepang, Kagiso Sebako, Sefela 360 Mosion. Maosadi, o tsamaile re sa solofela. O tsamaile re santse re solofetse go le gontsi mo go wena. Go diragetse thato ya Modimo. May your soul rest in peace. From Relebo Morarago, bana ba gang kotele motsei ra lefala. Ke tlhaba ye tlhabano e molemo, ke weditse tshiamo, ke bolokile tumelo, robala ka kagiso boitumelo Maosadi ra lefala. Sefela 138 from Kopelong ya Sione. Go tswa moletso o tswa go ba Box Beats police staff. You left us early, but you are healed from your husband and daughter, Mokai and Rorisang Sefila, Kantijeso Onampona. Maosadi ngwanaka, o tsamaile ke sa solofela. Fela go diragetse thato ya Modimo. Ke
ke go tsamaisa ka Pesalema 1:1 le sefela se o neng o se rata thata Pula tsa Letlhogonolo. Re tla sala re tlhokometse rorisang re bala ka Kagiso ngwanaka ke le mmago Masha Dikgetsi. Gala le bala o peke. Amen. Ntse re tshware nako re le buile ka melaetsa e kgotla la rona ra tswela ka lenaneo la rona go tsena tirolano e mašetla ya baruti mme nte ke diana pele yalo pele ga ra kore ha baruti ke batla gore matame a ba le botshelo wa mosiko wa re le baditsa ga rena lenaneo le a ba ba le dikoloi mme yone gape e gatelela ke re baruti ke batla gore le phuthologeng a ke le kotele ga ka tsa 2 hours le bua ka mmaosadi yes ntho ke le sole ga re bošang kodise le re reng hela makolo a 7 a 8 re be le sora la modimo mo tulong ya gagwe ga ke le kotele baruti gotlhelelelele ba ra tshola mose o ba dikoloi Batsadi ke tlo bo bala ka bohebonyana botshelo jwa moswi bo balega yana mme Boitumelo Mmaosadi Ralefala ke ngwana wa boraro wa ga rre Ramotlopi Alfred Sebako le mme Mpolokeng Masha Dikgetsi mo kgorong ya Magwadi mo Motšhodi o tshotswe ka 1973 o simolotse dithuto tsa gagwe tse di potlana kwa Phapane Primary ka ngwaga wa 1987 a ya go tsweledisa kwa Itireleng Junior Secondary School ko Lobatse go tloga ka ngwaga wa 1987 a tla go feleletsa dithuto tsa gagwe kwa Sedibelo Junior Secondary School ka ngwaga wa 1989 o ne a direla mo dikomponeng tse di farologaneng kwa Gaborone mme Boitumelo o ne a tsena mo nyalong e Boitshepo le rre Mokaera Lefala ka ngwaga wa 2004 a kolobediwa mo kerekeng ya St. Matthews e ne e le Meyo Tlhaga e le molemirui o tlogela monna ngwana wa mosetsana mme mmagwe le batsalwa le ene ba le barataro 6 ba borre robala ka Kagiso Morwadi nkoko wa rona bohella yalo botshelo jwa moswi botsadi yaanong ke tlo bala lenaneo la dikoloi tsa go tswa ha dikoloi go tswa ha go ya Mabitleng botsadi dikoloi tse di tlo latela yana koloi e leng gore e tla be re tsela bone balwetse la ke solola la tlhaloganyo ra ke dialo ke raya ke B341 BLK B341 BLK 341 BLK ke modiro mangana ma Navara Narava le tla bona hela ke mollo wena la o tsena ntlalo o batla mollo hela o tla o bona koloi ya diphiri ke B196 BIF ke koloi ya Diana le one sempele mollo le tla bona ga le tsele palame maabane la yitse sempele mollo koloi ya baruti ke B782 BLW B782BLW le one ke mollo ke safo le tla bona baruti ke mokoko tla bona la go tswa ka gate tla bona go le mokoko mongwe la wena o bo lebella 782 yela mokoko wa te o tla bo go lebile go no o tla bo tsena mona baruti di hela yalo mme rona Phutego go na ganna le gore ka gore go gaufi hela ha ra nteng ha go tlwaelesegileng kwa Stopete
re ka tsamaya hela ra oka botsadi ka gore dikoloi ka re ke dikaranyana gape re ntse go lebile gore go gaufi re ka tsamaya hela re oka botsadi ra ha teng ke ra gore ke yone kgang e leng teng botsadi re tlo tswa hela mme re tswa re tlhomagana le dikoloi sentle re sa tsamaye ka di-passage ga re dirise di-passage ra go tsamaya hela sentle re setse dikoloi morago ka tshisibelo yone e le emeng ka yona ke yone e go tsamaiwang ka yona e be go buiwa ka yone ga gona o go teng o tla ba dabolapa a tsamaya ka passage a tla re kopantsha kae nya ra go tsamaya sentlela go na le bangwe ba tlhophilweng ba sephiri botsadi ba sephiri ba e leng gore o seka ba re wa dabolapa ga o ka ba re wa dabolapa go na le go mo o kile be go dira go te go makalla batho o tlo makallwa ga tenga ko re ala go itse gore wa dabolapa o itse gore nya go dabolapetseng teng o etse ruri kono gone o tlo goroga ke ra gore a ka lo botsadi dikoloi yano ke a gakolola la bohelo B341 BLK ke yona balwetse ya diphiri ke B196 BIF ya baruti ke B782 BLW ke boela gape 341 BLK ke yone ke reng ke mollo le leina la teng le thata o batle mollo hela hantle a la le wena o tla bona gore mo ke yona mollo tota thank you papa thank you MC baruti re ile tiro yaanong go tlile re tswa ka lapa phuthuloga maruti ba ne phuthuloga ntsa nna kwa lona e telle khotso ya Jesu ke rumile mosebetsi o monnyane hela gore ke tekene le baruti jaanong go na le verse e nngwe mo baebeleng bagolo ba rategileng ga Dafita a le mo ditalelong a re ruri molemo o tla ntshela morago le boito le bothoko ba ona mara ke tlo go aga mo ntung ya ga Jehova ka bosakuting ke tsokola tsela Francis Thano ba tse di ba rategileng ke tsisiwa ke lerato la gagwe ga te go sego baswi ba ba swelang mo moreneng go toga gompieno le go ya ko pele gore ditiro tsa bone batho ba di te di ba sale morago o ne a tsamaya ka thobane ye telele ke dumela gore ga e ile ko go malome a go na ile go ithuta boprofeta khotso ya Modimo ka gore ga ke itiro ke lana le bishop mare ba mpoleletse gore o na nna le bishop ko tsa bone khotso ya Jesu yaanong ke dumela gore ditiro tsa gagwe tse ba buang ka tsone le molemo wa gagwe di tilo go mosela morago khotso ya Jesu tla bo ke feleng tata Matshabe gore go nna le lentswe la kgothatso pele ga re tseya mmele wa motho yo re ise ko lehatsheng la makapela ka gore Elisha le ene na a rialo a re ke tabo ke gaisitse bomang ka gore bontate mogologolwane le bone leeto le ba tsamaile ka lona kana ga ke tse opelela mo maekeng ka le go sitweng ga ka le
Modimo a tlhalogatse mme le bontate ba nkeditse tori modimo wa tlhalogatse wa mangwato ko seroe ga re itse dilo tse re dirisa melomo ya la le go ja phane modimo wa tlhalogatse jaanong le go bala ga ke go itse ke tlo le ka go peleta ga go na le mongwe mokgato o itseng go bala ke tla mo kopa go rata mpaleta ha e le mokgato modimo wa tlhalogatse ke mosaro ka ke tswa ko sa re tswa ko San John gora re ke bale John Johani ka re tswa ko Johani re tswa ko San John haleluya jaanong ke a bala teng ka o ke ko motheong wa rona re tswang teng haleluya jaanong ke bala mo go Johani 17 verse 11 to 12 gore makonyana a manne malelenyana mme ga ke tlhole ke le mo lefatsheng mme bone ba mo lefatsheng mme ke a ko go wena rara o ba itshepise ba boloke ka leina ja gago je o le nneileng gore ba nne bangwe fela jaaka rona irile ke sa ntse ke le mo ke nanabo ka ba boloka ka leina la gago je o le nneileng ka ba himela mme ga se ka ga lathega ope wa bone ga e se ngwana wa tathego fela Hallelujah. Yeah. Luna. Yes. Yeah. Ke ba bolokile ka leina la gago ke santse ke le mo lefatsheng ke ba nabo morena ba se go hatse haleluya na
Ga ka merateng ra ipotsa ga hela ha se ngwana wa tathego ke ene yo tala tshega mare le ntse ke le reng morena ba boloke ka leina la gago ka lebakela gore ke santse ke wa lefatshe ke ba le neile o no le netse moni wa tlhola ga se tate o gopole gore ha se ngwana wa tathego Hallelujah. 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 Saraya senamna. Hallelujah. Abraham atubayela. Atubayela kehone. Sara usuke. Hallelujah. Dibakala ba kehone. Ga atubayetse. Bona le lentsela re morena. Abraham ka re atubayela. Morena nkitse se matsatsi ane a go phela gore ke setse ka le kae ka lebakela gore ke motodio wa gago le ntse ga le hetola Abrahama le re botshelo ja gago bo kana ka katlhamo tsa sata sa gago lebitso la seata modimo thuse modimo le babalele Abrahama o na itse gore ke motlhanka modimo ga ana molato panyasa o na ntse o itse modimo a tlhalwa modimo ke modimo wa gago modimo a tlhalwa lebaka ke gore le wena o ne o thobaela Abrahama le ene sela sena taba o ne a thobaela ka lebaka la bona phudugaye ke ta etse jang modimo a tlhalwa jale ke nako le wena Israelele, modimo wa tlholwana ka lebitso la morena modimo wa tlholwana Abrahama ga ta go bona jana a nna le kgang ka gare go ene a batla matsatsi a gago la mathata ke go rata a go rata ga gago go dira le mo lehatsheng jaaka ko le godimo thato ye ya tshwenya ka gore re bua ka diponama e seo ko go rona a o itse thato e diralang ko le godimo mathata ke ona modimo a tlhola a go rata ga gago go dira le mo lefatsheng jaaka ko le godimo thato e rata go dira re a fegelwa ka lebaka la gore re bua ka diponama re sa itse re rai Bonne le bontate ba ntse a makhutshwane a kalo modimo a tlhalogatse le ba kalame ke gore ke gopotse motho a robetseng modimo a tlhalogatse hela ka motho a salala ka lebaka modimo a tlhalogatse re na le mantswe ko go ene modimo a tlhalogatse re na le lentswe go go Psalm 55 verse ke a 18 modimo a tlhalogatse o gorotsa moya wa me ka kagiso ka lebakela la gore banna ba tshabana le nna ba le bantsi le ba mpheketsa bua ka bolwetse le motshwanarana modimo a tlhalogatse bolwetse jo motsebedi modimo a tlhalogatse batho bana ba mpheketsa ka lebaka la gore nna ba le bantsi modimo a tlhalogatse re go golotse mame ka kagiso Tula le melele, tula le melele, tula le melele.
tshepo ya ka Modimo a tlhologatse ke nako ke bone go yena kopela setsiriri se robetse banna ke kgotswa ke nyakallo Modimo a tlhologatse le re ke bone go yena Modimo a tlhologatse bomme le bontate lentsele le re le ga ke sa tlhole ke le mo lefatsheng morena ba boloke ka leina la gago le one o le mphile mme tla ba boloka ka lone mme hela ga e se ngwana wa tatego Modimo a tlhologatse a kere ga ke bue ka sethale se se bole Modimo a tlhologatse ka bua ka sesana bogolo Modimo a tlhologatse sesepi se ne se thaetilwe ka morifi se batang monyo Modimo a tlhologatse jale mo tsamaisa tiro dikgantsane a ke rate ka nna molele Modimo a tlhologatse ka lebaka la gore ke tsamaisa motho Modimo a tlhologatse mare hela mathata ane ke gore pina ya rona le tla ke nna ka go opela mare dingwaga tsameletswe di lesile di dikodi mo mogolong Modimo a tlhologatse age lone a bolaya Modimo a tlhologatse age ke mathata Modimo a tlhologatse a ka bona o lebala gore go boapere o itse o mo mathateng Modimo a tlhologatse ke nako ya bo e gorogile kgona go batla borokgo ke ntse ke boapere bana ba omane ke komane ke tsose modumo e re kgantere mo ipotse gore na a sutitse tsa go di kae ke ntshwe ke ntse ha ke re ke a gore thakithaki ya pele mathata ke gore ha nka ka kopa boitshwarelo ko go bone ke tlo kere ai la tena banna ke tlo ke tsamaya Modimo a tlhologatse jaanong ngwaga tse ga di tla go itha go wena le wena o nna le bothata mo tsamaisa tiro Modimo a tlhologatse jale ke re go leboge ga ke batle go diega ka lebakeng la gore nako le yone Modimo a tlhologatse ke tumetse bontate ke tio kopa didini le re thuse nna rano re e baagela ko gereng e tona e ka le be le kalela Modimo a tlhologatse jale ke tobo ke buise mosebetsi mo tsamaisa tiro ke lebogile thank you moritwana santse ke le hile mme ke buletse mowa gape go fa go e bela ke kopa batswadi ba ke itse go tswa mo lapeng go ya mo koloing ya moraga mele ke morafi ka utlwana morafi o ntsela mmea mo se ya mo koloing ko mabitleng ke kereke ya St. Matthews ke yona ke borutibane go ga ntiro le mo
amen, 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 amen. Basadi ba me kontle, ke a kopa ke shogile diatla. Tsa nna nka kwano. Tsa nna mo lapeng re tla kgona go tswa sentle ka mma rona. Phatlhantsi mo lapeng mme le bantsi ko ntle. Ka tswetswe ke a kopa. Tsa nna nka kwano tla re tswa sentle ka tiraganya ya sekgatle le itseng. Amen. Morutwadi. Morafe tla letse mma rona. Budamfa. Arte se go hape ba kaone. A se go hape ya morena wa rona Jesu Kriste dintlenyane tsa puso a le godimo di hologele mo motseng go ntshelo rona ka dilo le matsala go rona wa Jesu. Amen. Borre, darte ka kwar morafi. Halo ka kwano, tali bukeng. Ke nna go rula le go tshela ga re ata ka sepe fatsheng jeno mme re taboa re sa tshola sepe ke gone a dipelo tsa lona di sefutlwege gonne dumela dumele le mo go rara yo nthumileng ke nna go rula le go tshela ga re ata ka sepe fatsheng jeno mme re taboa re sa tshola sepe ke gone a dipelo tsa lona di sefutlwege gonne dumela mo go nna le dumele le mo go rara yo wena
That's what it is. Hey, Nico.
Ke ba ruti yang re? Are. Mo tsena. Nna ska ya. Pina. Kana lo pe ura ma ra pina so pe. Ura ma ri pina so pe. Yere tut. Tutu. Njabi. Njabi nya wa tu. Agora você é você. Wow.
Oh,
le kukise gore a ka re sefala se direga marung morena le modimo wa rona ka nako ya tshegofatso ya ledika modimo wa tletseng kgang ya lepabalelo modimo wa rona mmele wa ga mma rona ga o fologela ka re ga tuku ke ena modimo wa rona go nna tuku e tsididi mo sireleditse ka nako tsotlhe ka lebitso la morena wa rona Jesu motsamaisa tiro morutiwane le thingalo di a tsamaya tse dingwe ko nne o ra lefala le ba metso lefala kgetsi tse di yang ko tlatse di dunya ga di le teng ga re se why a mane moruti se wa lela ya re sang ko tlase kira tangi gape se why le ka theola e theola Arne wane alipinega. Arne ka wane hela. Sfuro.
mare ba le mpe le re pere e re ga re alolla e be re tlhabatsime ka ko ara mo re tseng phelegetso ya baswi e re ka go kgatia modimo motlhatsi yotlhe e le morana yo mogolo wa botshelo wa leso o ntseela mowa wa yo o fedileng le go tlosa mo lefatsheng ke bone re ba yang sethoto sa ragwe mo khutsing gore mmu o tlhakane le mmu le go le legolo molora le molora re ntse re itse ka tlhomamo gore ga motlagana wa rona selefatshe o fologa re na le kago e e segwang ka diatla e tlhomameng ya bosaenkae kwa magodimong ke gone re ratang bogolo ra borutse mo mmeding re tle re nne kwa gae le morena gonne motse wa rona tota o kwa legodimong a rateleng thatelo ya morena
Wagala vela rezere vela wena. Wagala vela rezere vela wena. Ea hobo, ea hobo, ea hobo, Ça s'oublie.
teleka, usike wa teleka. Yara le bogile thata. Tla ha malome sebaka. A tlo simolla mokwalo a ba robalela. Usike wa teleka, usike wa teleka, usike wa teleka, usike wa teleka. Se papa Ditunya pele ga malome ne ora lefala ba mepaleng se fala kgetse a ditleng Amen. Mogolo ba le ga yana. Boitumelo Maosadi ra lefala. Born 13/01/1973. Died 11/08/2023. Buried 19/08/2023. Rest in peace. Amen. Amen. Ke na le kitso se pedi. Ke na di change se pedi. Mutla tla intshwarela 2 minutes. Ke le kwere ya Maifatsa Kgang. Ene wa pela le mme. O tla yo pela ha. Pine 1. Eso ne hetsa. Ke fa kwere ya kereke. Yo pela ha. Pine 1. Re tsa se go fatsa. Amen. Maifatsa Kgang. Aru. Mafetsa Kgang. Ora ore ka ore anong ora re ala o kgone go pela ka kwa. Di tla nna pedi. Halo ke banyana ba.
Maosadi hore latile. Maosadi hore latile. Nini malala. Nilo tote dila. Nini malala. Nilo tote dila. Maosadi hore latile. Maosadi hore latile. Nilo tote dila. Nilo tote dila. Maosadi hore latile. Maosadi hore latile. Nilo tote dila. Dipini tsotlhe e seng tsa ko Mataibo ke a le laletsa gore le tsene ka fa Alpha le Omega Alpha le Omega Divine Alpha le Omega tse pedi mo tsamaisa tiro le tse pedi ka sekhuruto mme ga le wela ko tlase motho o nka se ke bogolle setlhako sa gagwe yo nka se ke mosupi ka monwana ke ene o tla ba re tsego galetsa bishopo Pogiso amen Give
ntlwaneng Amen. Ra leboha. Ya golla sengwe after tshegofatso ga re tsepela ga molwetse o tswa pele a mosala morago la re ya go lapeng ga re tlhabanyetse tsala ka ne re tla amen a ra tumalane ba ka o le ngwana tsegogatso ya morena wa rona Jesu Kriste dintlanyana tsa puso wa legodimo a di hologele mo motseng o di tsamaele rona ka Jesu Kriste morena le modimo wa rona ka ra ema mpile emela molwetse emelele mo setilong